unboxing. Ini adalah belanjaan aku tadi pagi buat stok seminggu, dan jumlah biaya belanja ini 100.000. Kita lihat ya, 100.000 dapat apa aja. Ya, buat klub protein aku dapat tempe ini cuma 3.000. Terus tahu 2 bungkus, 1 bungkus 2.000, jadi 4.000. Terus ini ayam aku beli setengah kilo itu 18.000. Dan ini adalah cumi asin saran suamiku, bakal dijadiin cumi sambal hijau. Ini cuma 10.000, aku cuma bisa buat dia doang. Jadi stok protein buat seminggu adalah 35.000. Yap, ada stok protein yang kelupaan. Ini telur aku beli setengah kilo aja karena harga telur sangat lanjak banget, jadi cuma beli setengah kilo. Ini harganya 11.500. Jadi stok protein ada berapa? Hayo. Stok protein udah ada 46.500. Dan yang kedua ini adalah namanya stok bumbu kayak cabai, bawang putih, terus ini tomat hijau. Aku nggak beli yang lainnya karena stoknya masih ada, jadi aku cuma beli ini tuh 7.000, ini 2.000, ini 5.000, ini 5.000, dan ini 2,5 ya. Jadi sekitar keseluruhan 10, tambah ini jadi 17, tambah ini 2019, tambah ini 2,5 jadi 21.500. Wow, hijau-hijau. Ini klub sayur-sayuran. Yap, ini ada kangkung, gambas, timun, terus ini ada cesin, buncis, jagung, terus ada kacang panjang, toge, sama wortel. Kangkung ini 1.500, timun ini 1 kilo 4.000. Ini udah dikurangi sedikit karena ibu aku mau. Gambas 1 kilo ini 6.000, sudah dikurangi sedikit, ibu aku mau. Toge ini 2.000. Wortel aku bagian yang kecil-kecil, sayang banget kehabisan karena kurang pagi, jadi ini 3.000 segini. Biasanya sih kalau di pedagang yang satu lagi segini cuma 2.000. Nah, jagung ini sekilo 6.000. Buncis aku beli sepakat, ini cuma 2,5. Terus cheese ini sebenarnya lebih ke sekitar lagi buat ibu aku. Ini satunya itu 1.500, kalau 2 itu 2,5. Kacang panjang aku beli setengah kilo ini 5.000. Jadi guys, semua sayur ini ada 32.500. Nanti semuanya bakal aku prep di meal prep, seperti ini. Dan ini bakal aku potongin dijadiin vegetable mix, dimasukin ke freezer atau di chiller biar awet selama seminggu.